tapi ini udah dibuka ya yang di sininya. Tuh, sisir ini kuat. Tuh. Nah, oke. Selanjutnya aku beli pang serut Sanrio. Ini My Melody ya. Tuh. Ini lihat ya, kita buka. Kalau kalian mau beli barang-barang lucu, tinggal ke Victory di Bandung, Jawa Barat, di Jalan Asia Afrika ya. Ini tuh. Terus ini bisa dibuka untuk dibuang sampahnya. Ke barang selanjutnya, aku beli Stabilo. Ini ada 6 warna ya.